Are you alright, man? Oh no! Donovan Delaney is anam dom. Osgood mé cólacht motion graphics cúpla bliain ó shin. Pussy mé ag scátáil a gá bhíolas a hain, mar sin tá mé ag scátáil beagnach 17 bliain inis. Dónal Glackin is anam dom. Oh! Pussy mé ag scátáil sa bliain 2000, so is tógad tá mé ag scátáil beagnach 18 bliain inis. Well, bhí an saol bhí agan, bhí sé absolútely go híntaach, bhí sé cosú le adventure mór. Bhí me tíir chun taisteal timpeall an car aon áit lenar cóide ag scátáil. Chuile deir seachtainna. Búla muid na céile ag Trinity College, chuile é sarfar nó é domhnigh rocha muid aon áit a chathair ag taisteal ag leir gátain eile chun dul ag scátáil. Bhí sé bailach ionach chun cáil dám amrú a raibh do óg. Go minic formid a driblóid na Gardaí, ach in áir éire bhí daoine níos measa ná muid san chathair. You recorded everything good. No, not shit. Don't take the camera. I'm sorry. Fucking think about it. Na áta bhí muid dul ag scátáil ní raibh cead gin dul an, áta na cosú le UCD nó Trinity, agus go minic nar thug muid isteach go dtí na áta na sin, dheoidh muid a driblóid le na Gardaí. Goranta bhí siad an fearr go linn, cúplóir bhí trid an, agus chuir sé sin isteach goirn, mar ní raibh muid a géirí aon driblóid ag tosnú bhí muid díreach a géirí a bheith ag scátáil, agus mar a dúirt mé ní raibh aon áit agan a ggó chuna sin. Bhí sé an dá séireach, bhí gcónaí timpiste an tám ar fad. Bris mé ceramara, bris mé gá wrist, bris mé rútín, bris mé tailbone, búil mé cligan, bhí cúpla stitches an na cligan, agus bhí sin díreach mise. Lena lads eile, bhí neart timpiste an freisin, bhí me gcónaí dolastíe agus amach gón ospedéil. Ach ní chuir sé isteach orthan. Bhí an sprí an choluas raibh tú an, bhí tú raise na scéit ag dul a rís. Níor dólam man a raibh mé ag scátáil nar a bhí mé óg, go mé ag obair ag mo post mar animator inis. Thosach mé ag grain graffanna lena lads, agus aniu tá mé fósach obair mar grain graffador agus mar camerador freisin. Agus is dócha muna bhris mé me láb an tám sin, ní riscom an mé ag obair mar camerador nó grain graffador aniu. Bhí sé ag déanamh na DVD scátáil ar chusaí mé ag obair le fí seán, agus mar sin oscailt mé mo gnó cúpla bliain níos déanaí. Ní bhím ag scátáil chomh minic, gus bhí mé nó raibh mé óg ach tá fós skates agam, tá siad ag gcónaí sa cór, so aon am a bhíon an tám séir agam chun dul amach, roci mé amach lena lads ach tá sé Jackar aniu, an tám áil chun dul amach. An bhíonn siad fós ag scátáil. Imach ceann.